Mobalhin tarog Pinoyanan guys kay nga atong anay mga anak na. Nya basta na gani mga anak nga ato ang baboy ato ginambantayan kay basin og naay maipit. Sayang ba pud kay almost 4 months ba pud ta nagpaabot para lang makabaktin. Mao nga sa tasaad matog karon mga pila ka adlaw. Pero imbis kay hapon ang paabot sa atong anay no ni abot pag gid og gabi wala pag na siya mga anak. Mao nga gaydag na sa tadiha samtang gapaabot ta. Karon pag gining baboy ba nga magabihan pag panganak. So time check ta. 10:11 na so good na og panganak nga atong anay. Kay nga anak. Ug sa pila ka oras sa to pinabot no nanganak na ginang ato ang baboy. Hands-on na kita na no kay anad naman sa taog ako ra pong usa. Kay sa kadugayan nato pagpamuhig baboy no naanad na kita. Sa primero naman gilisod no og makulbaan ta pero mag-agi ana ganita kaduha ka tulo. Sisiw na kay na. Nya pasalig ra ang bugo nga ako ra magbantay dire no kay diri man sa ta mahadlok ang mga wakwak kay diri man sa ta motuo ana. Kay syempre mas ligo na to pagtuo sa atong labang makagahom. Time check na puta no 11:42 na wala pagyapon na human og panganak ang atong baboy. Og niabot pag gini no og hapit alas 3 sa panigawa sa iyang inunlan. Og bisan wala tay turong no indot gyapon nato kamuntagon samtang katatan nato sa tuang garden. Labi na nga nanapot tay mga baktin. O atong gitsik ang atong pepino no grabe na sa nagkuha hapit na sa nato harbison. Basta mananom lang kana posible kayo nga magutman. Og daghan pa ng buwak ang atong pepino no expected nato nga daghan pa ng bunga nga mosunod. Parte sa lipaya sa atong mga tanom no kay giagian na og uwan. Mao na gyud siguro ni giingon nila no sign of aging kanang malingaw na ka magsige og pananom. Pero parte bigay itong dukaan no nya wala kita mahuman sa atong trabaho kay pagkabuntag nang spray na punta sa ato ang mga tanom. Wala gyud masayang nga oras no kay bisan og maglingkod ta busy punta sa tuwang cellphone. Naamang gulbutay gamay negosyo sa online, ginagmay ra gud at least nga napunan ang atong income kada buwan. Human na to pang spray ari na punta sa labanan kay daghan na punta labonon basin og wala tay masuot sa sige natong trabaho sa atong gamay nga farm. Nagdedeli kita og kaon no para daghan tag mahuman nga trabahon karong adlaw. Pero nakanindot gyud sa mga labanan no kay anli ang tubig bisan pa og magkusik-kusik ka. Kay grasyahan lang kita indapitan no kay wala kita na problema sa tubig kay grabe daghan na og tubod. Og kay nagapanlaban naman ta wala kita na human sa atong trabaho kay atong mga bakti nato man na pamutlan og ikog nya pangkuhaan og ilahang ipon. Hands-on ra gyapon ta na no kay sa gikaingon ko na naanad na ta. Kinahanglan masagod nga makamao ta no para makatipid puta sa gasto dili anta makapanuhol og tao. Dali ra man sa ta makamao no kay ato sa isod sa tungon huna kung nata makita nga idea og giunsa. Kay sa panahon karon naman sila gingon nga lamang ang may alam. So sa atong gamay nga farm wala kita tawo nga gisulduan or trabahante. Kay makaya ra man sa nato no mahandol ra man sa nato ang oras bisan og nakapuliki na. Kay bawo man ta nga na gini maayong resulta mao nga magwanta ta. Pero basin po hindi ay manginahanglan tag tawo nga natay alalay sa atong pagtrabaho diri sa atong gamay nga farm. Pero timing gyud kayo pagkanaka sa atong baboy no kay mahal na karon ang baktin. Murag tiba-tiba na sa tanin style ba. Samot na siguro kung nadayon buto sa una katotong iplanuha nga 5 ka buka atong anayonon. Pero wala man sa dragmahay ato no nga atong ibaligya kay ato masang giinbis ang atong halin dito sa atong yuta. Basin na pon makakuha na tag anayonon ani mga baktina. Ikalima na day panganak sa atong anay no ya dili gid na maubos ang iyang anak sa 12 ka buok. Nya priya-buyag pud karong anakan ni abot pud og 14 ka buok. Goals sa kay na ya nakanindot ang nakay anay no kay gamay ra ka magastos sa page. Nya magsige naman to og generate og income sa imuha. Samot na niglutas ani mahalin tanan ate tiba-tiba kita kay wala man kita gasto nga pesa na. Nya kani po